pesawat sederhana dengan prinsip kerja tuas atau pengungkit jenis 1. Artinya, titik tumpu berada di tengah, sedangkan titik beban dan kuasa mengapitnya. Jungkat-jungkit sebuah permainan di mana papan panjang dan sempit berporos di tengah, sehingga di saat salah satu ujungnya bergerak naik, maka ujung yang lain bergerak turun. Gaya yang digunakan jungkat-jungkit untuk mengangkat beban adalah gaya kuasa. Papan jungkat-jungkit di dalam taman bermain lazimnya dirancang agar seimbang di tengah. Masing-masing duduk di ujung, kemudian mereka bergiliran melonjakkan tubuh dari tanah. Jungkat-jungkit biasanya digunakan untuk membantu proses mekanisme, contohnya pada komunitas Gaviotas di Kolombia. Jungkat-jungkit anak-anak terhubung oleh pompa air. Materi selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya yang bernama Nisa Anjani dan Septiawan. Bidang miring adalah salah satu alat pesawat sederhana yang terdiri dari permukaan miring. Bidang miring digunakan untuk memindahkan barang yang berat dari bawah ke atas atau sebaliknya. Dengan bantuan bidang miring, gaya yang dikeluarkan untuk mendorong benda menjadi lebih kecil daripada diangkat. Walaupun bidang miring lintasan yang ditempuh menjadi lebih panjang. Prinsip bidang miring banyak ditemukan dalam kehidupan sehari-hari. Akan tetapi prinsip bidang miring memiliki kelemahan, yaitu jarak tempuh menjadi lebih jauh. Prinsip bidang miring yaitu pembuatan tangga dan jalan-jalan di pegunungan. Selain itu akan disampaikan dengan teman saya bernama Septiawan. Pengertian bidang miring. Bidang miring adalah suatu permukaan datar yang memiliki suatu sudut yang bukan sudut tegak lurus terhadap permukaan horizontal. Peranan bidang miring dapat mengatasi hambatan besar dengan menerankan gaya yang relatif lebih kecil melalui jarak yang lebih jauh daripada jika beban itu diangkat vertikal. Materi selanjutnya akan dijelaskan oleh Oka Miranda. Katrol adalah roda beralur dengan sebuah tali atau rantai yang lewat pada alur itu. Prinsip kerja katrol adalah mengubah arah gaya sehingga kerja yang dilakukan menjadi lebih mudah. Berdasarkan jumlah katrol yang digunakan pesawat sederhana dibedakan menjadi sistem katrol tunggal, ganda, dan tangkal. Selain itu, sistem katrol pun dapat dibedakan berdasarkan gayanya, yaitu katrol tetap dan katrol bebas. Pada sistem katrol tetap katrol tidak dapat bergerak naik turun tetapi berputar pada porosnya, sedangkan pada sistem katrol bebas selain berputar pada porosnya, katrol pun bergerak naik turun. Selanjutnya materi selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya, yaitu Alif, Surya, dan Tika. Roda berporos. Roda dan poros merupakan pesawat sederhana yang terdiri atas sebuah roda berputar yang dihubungkan dengan sebuah poros dan dapat berputar bersama-sama. Roda dan poros merupakan pesawat sederhana yang berfungsi memperbesar kecepatan dan gaya. Materi selanjutnya akan dijelaskan oleh Surya. Sepeda merupakan contoh alat yang menggunakan prinsip roda dan poros. Fungsi roda dan poros adalah untuk memungkinkan manusia bekerja lebih cepat. Contoh benda yang menggunakan prinsip roda dan poros yaitu antara lain 1. Motor, 2. Mobil, 3. Kursi roda, 4. Sepatu roda, 5. Troli. Materi selanjutnya akan diteruskan oleh Nika Putra. Kecepatan yang dihasilkan oleh sepeda diperoleh dari perbandingan antara gear. Misalnya, sepeda balap. Apabila gear yang kecil diletakkan terbelakang dari jari yang besar, maka laju sepeda balap akan semakin kencang. Sebaliknya, apabila gear yang besar diletakkan terdepan dan gear kecil diletakkan terbelakang dari jari yang besar, maka laju sepeda balap akan melambat. Sebelum kami menutup presentasi ini, kami akan membuka sesi beberapa miniatur seperti jungkat-jungkit. Titik tumpu jungkat-jungkit berada di tengah, sedangkan titik beban di sini dan titik kuasa di sini.
Teman-teman, kami akan menjelaskan tentang bidang miring. Ini beban tangga yang diturunkan akan lebih cepat jatuh. Ini sebuah kata, yaitu sabar pegang. Ini beban, dan kita tarik, beban akan menaiki. Aduh, pegang. Tekan, dan selanjutnya kita akan menjelaskan tentang roda berporos. Ini adalah roda berporos. Kita dapat kita akan menunjukkan dengan adanya roda berporos. Pertama, perkenalkan, nama saya Sarah Muhammad Lafal dari kelompok Piket Hari Jumat. Saya ingin bertanya, ada berapa contoh barang dan benda dari bidang miring maksimal 5? pertanyaan kedua. Siapa? Oh iya, ada Ilham. Iya, perkenalkan nama dulu. Perkenalkan, nama saya Ilham dari kelompok Hari Rabu. Saya menanyakan bagaimana cara menyeimbangkan jungkat-jungkit. Pertanyaan ketiga. Perkenalkan, nama saya Siti Al-Razi dari kelompok Hari Sabtu. Saya ingin menanyakan berapa sistem katrol. Pertanyaan dari Ilham. Cara menyeimbangkan jungkat-jungkit adalah beban yang lebih berat diletakkan dekat dengan titik tumpu, sedangkan beban yang lebih ringan diletakkan menjauhi titik tumpu. Saya akan menjawab pertanyaan dari Zahran. Contoh bidang miring: tangga, jalan-jalan di pegunungan, pensil, pisau, genteng. Saya akan menjawab pertanyaan dari Siti. Sistem katrol adalah katrol tunggal, katrol tangkal, dan katrol ganda. Berdasarkan geraknya yaitu katrol tetap dan katrol bebas. Tepuk tangan buat kelompok.